Jolijak Junal Chairman Yakara Hinkha Yakari Sini Tipra sarap kusuli lama diga tangtongo Kulumka jutono nor thamte nuguno saimangana sini Bubagra saknang je khaijak mani tei dom kiri jak mani Bubagra bunani tognani butharna ni dom kiri jak mani tei kubuni bosong rokbai tei sini bikas mantri songrok tei Tipra sarmo saknang ya obai ke tei sini protus khoroksa Tipra mothani leader tei Tipra sarno bo saknang ya khai botabo asike Tipra sarno bo Khuk khami Sitra sawi tonga tei Tipra mothani leader no obai ke bo sawi tong obo pelekino sai khlai ai ke bo Tipra sarong boy samung kaham khaithana tabuke Tipra sarong thokai klang thaka ar tamon nangaro nini ani pati nangman kaisa jaga tongdi Tipra sarok tamong baikya o bahikino sini bikas mantri songrok naini di Tipra sarong busuk thokai kaba Tipra sarong busuk thoi sai tonga sini sarkar phaikyanke sini mantri phaikyanke Tipra sarok hamkrai mansi nai Tipra sarok thangsi nai o bahiki kok pai tongmana asike busuk thokai tonga Tipra sarong nai sini bikas mantri o bahiki सरकार बो सापनि बा सरकारनि सरकार तंगि तंग नाला ताबुक सरकारनि सरकार तंगि तंग नाले पावर इंजिन सरकार सरकार का हमबो को ताम खाइमन का Tipra सार नबो ताम हम कराय खाइमन का Tipra सार न थकै लायो ओ भाइके कान मुंसुं मुरनाय Tipra सार न रिगाय रनाय सारि बाकनाय खतंग बाकनाय ओ भाइके Tipra सार न थकै एडिसिओ बुट पासिं के Tipra सार थांगमानि लामा मानसिनाय Tipra सार हम कराय मानसिनाय सिनि Tipra सार आसुक बुथार जागै गुबुनि बसंबाय रम फ्रेज जागै बुथार जागै तथार जागै तंमनि अबनि तामन जास्टिस मानका सिनि Tipra sarok norok tam khaikya Tipra sarok bai tam samu khaikya sini bikas mantri songrok enke daratai manai songnor video na jaga video no like khidi te channel ko talang ke subscribe khainabo tapok de belakino sak nangya Khuk Sitra ke dom kiri jakmani sini Bubagra sini hani Bubagra sak nang je khaijakmani sini Tipra sarno sak nangya khaimani obaike leader of sini Bubagra no asike Khuk khame Sitra ka salai tei kubuni bosongbo tei Bubagra no sak nangya dom kiri mani Bubagra sini ya Bubagra no butharnai ni dokthar ni obake sak nangya Khuk Sitra ka samani tei sini khoroksa sini leader sini protos debroma obake bo Tipra Motha yakari kubuni bana romui kubuni bosong logirui ai ka sau Tipra dofan bagi samung khainai Tipra dofani bagi kokti sanai Tipra dofan bagi choba khainai tabuke bank mai thangka sini protos tabuke kubuni bo obono dosrui obo leader obo hamia obo leader hamia obo haige bo kok banu gei obake kok sawi Tipra dofan hamia sawi hamia Sitra sawi tong obake aske sini protos obake kok samani sini dofana nang tolo khiklai tonmani sing Tipra sarok sing kaisa jagan tongna nang sing thancha jagan tongna nang Tipra sa kok Sitra salai kok hame salai tamu mankha kubuni bosong dofana logirui tamu mankha Bidan Sawan Sigang Ano party ni bising tino national level ni leader of ano 50 lakh rangga ni musika party ni yakari peti anga pun kaya angri himale ang sarai betong mani musunggo kaham betong mani musunggo Tipra Motha khalaika Tipra Motha ani samung jen ang sak joroti ang khalaika oro junal chairman dikha tongkha sarapsa abun pore gabangma chokran to Jolijak junal chairman yakara Hinkha yakari borikha tongwi tongkha tongmani yagulo kabuk angnai ni kaje ini actually ango BJP party of Femini orang kayaknya musuhi Femini om haiklay ya borok sana norok nengkasi tangsi ini dagari mah haiklay aku mau tahu bos kami sama saya haiklay ya no enggak borok bay ang jepuru bisa jepuru nanya di rasniti oh jangan nih dong kan borok nangge Tipra ini cumi dong oh atau so sakau nangge BJP banyak alliance dong menko ini Tipra na bibino isu tiyoy import salaja ay bus kamo edisi election tiyoy men sini muda hagai batang edisi election o election tiyoy import salaja bus kamo sini sarkar family korano 120 feet development bill dan saraswati so tunai sini edisi election temo main power sini edisi election temo sini temo taham kaya sini sarkar family korano so sini power no kaya direct funding no tak ada bus kamo sini Tipra sarong में जे मन था sini Tipra sarong में बिको 25 बसर बांसन सरकार तय बिको कांग्रेस सरकार जे माया तमने sini Tipra sarong जे वंचित मनी तुम तबो sini Tipra sarong kusuli lama diga thangtamo bikas mantri songrok Tipra sarong no thokai Tipra sarong no kok pai te Tipra sarong thokai sawi tong norok mui no mangkana sini Tipra sarong busuk thoi jaka sini bikas mantri songrok Tipra dofan bagi te samung khaikya
na sini Tipra sarong yong mun bagi de samu khaikya sini Tipra sa 19 fan bagi tamu khaikya sini hani bagi tamu kok tisa gaborok Tipra sarong bagi tamu soba khaikya kubuni bosong no logi roi Tipra sarong aiglok thang kubuni bosong ni bumung aja gaw kok salajak ti salajak oba hai aiglok thang nai oba gaske sini Tipra sarong no brok shak nang ka tola khiklai tan mani omda muntri sini bikas muntri omda muntri Tipra sarong bagi tamu kok saka Tipra sarong hangprin bagi tamu kok ti saka sini Tipra sarong satok jagi tong mani sini hawo sini beri besarok rom fres jagi tong mani rom fres bethar jagi tong sara din no ro nuin mangana yang bikas muntri songkai Tipra sarong no thokai sari rinai ri ganai baknai khuteng baknai tesili tangrnai o jaga boot rudi edisi boot pasang khangai Tipra sarong yong manai Tipra sarong joto mansi nai 125 mm bi ek pasang sinai ang Diliwo thangai Amit Shah samai malai phaikia Home Minister koi malai phaikia koto koi malai phaikia hospital khuluk nai college khuluk nai obahke ok dap sawi sini bikas mantri Tipra sarong busuk thoi tong nai ni sini Bubagra no sak nang kok saw sini Bubagra no sak nang jiya sini ohani Bubagra norok mantri tamu ba norok mantri kun phan sugya norok kubuni bosongni yakuni haduli kubun bosong yakuni haduli si norok sini Bubagra norok sak nang ya Bubagra no logiria norok hai mantri ro MP ro ML ro Tipra sarong no logiria khai te Bubagra no logiria khai Tipra sarong bagi samu khai khai norok sabuni bagi samu khai tong norok kubuni bosong bagi samu khai tong noble aina ni faine ro Bangladeshi Rohingya ro kabang ma sini hawo te ba habi tong obuni bagi kok thaisara saka sini bikas mantri obon bagi kok thaisara saka obuni bagi bo tamu kok ti saka tamu kok ti saka obah ki tamu kok saka Tipra sarong bagi tamu ka gai Tipra sarong thokai nani kok paisa nani hamkrai manai Tipra sarong botpas khajiri edisiwo 125 mm bi pas nai nini pocket ni da bona nini babu ni pocket ni nini babu ni pocket da bo nang latsia te kisa pon obah kok sanani sini bikas mantri nang maisa mani yasi kong bai nini gian kari jano nang wan sobina di sini bikas mantri Tipra sarong busuk satok jagi tong obah ke sini Bubagra no utugui tong sini Bubagra no Khuk Sitra hamya sawi tong kabangma kubuni bosong borok obuni bagi no roktam kok tisaka kok thaisara saka sini bikas mantri song kok thaisara saka sa sini Bubagra bagi Bubagra hanjagi tong mani Bubagra sini hanjagi tong mani Bubagra no Bakpar obah ke hanjagi tong morok norok sin Tipra sori mondilok aja go udburong khame jaga sini Bubagra khobor jeng mani sakang je khaijang mani sini rasmala Bubagra khobor jeng mani obun bagi no kok thaisara saka norok sini Tipra sangai norok kok thaisara saka sani kubuni bosong no logi oi kubuni bosong no tai norok sabut khali tong nini dofa nini Tipra sa 19 dofa bethar jagi tong mani sokom jagi tong mani nini hasek jagi tong mani norok tai kubuni bosong no logi tong kho sit ni bagi rang ni bagi nijini bohok kasla ke bohok salai engklai lai nijini sak simi sak kupur sori nai thong AC tolawo AC gari kalai Tipra sarong obah ham nai obah ke bak nai obah hiri bak nai rang 1000 obah 500 ke obah ke Tipra sarong paijak bai heta Tipra sarong thok jago sinita hegan Tipra sarong ham man sinita sini bikas mantri songrok ai busuk thok jasinai Tipra sarong no sini protos te promo bo obah ke kok hame Sitra ga sawi Tipra Motha patin bro obah hamya obah ira hamya ari tamu Motha tamu oro nini nini BJP tamu nini kesak tamu kufur obah ke kok ta saladi o party sati nei sing obah ke busuk thok jak tongsin Tipra sarok sing Tipra sarok rasniti bai thangnai sing Tipra sarok rasniti bai thangsinai sini harok kemai tongmani sini joto sini future buskani sini future rok te opor no sing wansok lai da nor hai mantri rok si koto sinor Tipra sarong bai kono kok saya esi tolo simi tong lai sak simi salai bohok tolai tong hangke yang Tipra sarok kai buthar jagi tothor jagi tong obon bagi tam kok saka bonoro obah jaga budu siri obah jaga reti pas nai Tipra sarok rigne baksa kai ri baksa khangke obah hen Tipra sarok thangsinai si proto songrok obah ke Tipra sarong no thokai kubuni bosong paijagi rang sai langda 70 lakh rang mangkhapu kubuni bosong bai jagi bo maya hne sawi tong sabo mana hne sanaba
사고 만 혼이 사나이 앙어 마히랑 만 혼이 사고 사나이 깨버려 사나 프로토스 너 밖에 구분이 뭐 성바이 아이스기 턱저기 띵으로 부바그라는 싹 나이게 너 밖에 꼭 사마니 이 부바그라는 너 밖에 너로 떨어 키클라이 떠마니 너로 누구는 망하나 니르모홀 석서 장마니 스니 Tipra sarung sini agini kesam rok borok tama khanya nai tong sokomana nai tong kha takin rok obona stai kubuni bosong sabut khai tong ai nani phaine bangladeshi rong tai bo sabut khai tong tai bi logir lai tong lai mani lai ayoglok thang lai obai simi chiri khogi tong lai Tipra saruk khangsi nai wan song rong masidi nor lachina rong malia da ni chini to phana thok lai sini bikas mandir song rok lachi balia sini protosono bo lachi lia nor borani bagi thangle sitni bagi Tesoro, Tipra Motha ni Lidar obah Lidar hamya. Are Tipra sarus jotono thamsi sangli. Tamu hamya tamu kaham. Jotono ekas tonga nango. To phane bagi tamu kokti sakaba. Sini bikas mundir song tamu kokti saka. Wachiro. Dara te mona song naro anko sa jeng ka anona kare ti. Te sa jabi tonga ke video no like hadi. Te channel ko tal kan ke subscribe ta next video ma lan jotono ka